posa jedwapa tikupasilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 7 October 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ena ondinyadira amangoti mneneri, ena amangoti mulosi, profeti, chifukwa zimene ndakhala ndikulankhula mwa zakazi zapitazi palibe chimene chimaphonya. Ndipo ngati munthu ungalangizidwe, kaya ndiwe munthu, kaya ndiwe bungwe, kaya ndiwe chipani, ngati munganyalanyaze mmakagwera nazo kuzenje. Chisanzo ndi awa MCP amene takhala tikuwalangiza osakhalanso ine ndekha iyayi, koma ndi azinzanga ambiri kuchokera JB, Tamia Ja, Lighton Mangochi, komanso Wabakiri Muluzi, Ntanyiwa, ndi ma-activist a genuine akhala akulangiza MCP, koma MCP sinamve. Lero zosatira zake ali kuti, zosatira zake anatuluka mboma akulira ndipo sakumvesa, ndipo ukamamva kuchokera ku nyumba ya chifumuyo imene nkulu wina analiko kwa 6 years wajantoliro akuti akakumana ndi anthu angogwesa misonzi, kusonyeza kuti amamva kwambiri kukoma au kukoma upresident umene sanafune kusatira malangizo, kumuuza kuti chechakwera tapangane lishafo ndunazi makani okhaokha, chechakwera pakuti anthu akukuna mizani, makani okhaokha, kusamva anthu ena kachimachitika ndi chani ku State House ku anthu amakhoza kukhala abwinobwino ali kunja kwa boma, koma akangolowa mkati amakhala anthu osinthika kwambiri. Kutero komwaona ena osamvaso ayamba kale pakale pano kusayankha mafoni a anthu, kuwayimbira foni kuti uwauze zochitika. Oyi ndiso amayankha mafoni. Timadabwa kuti kodi andale inu makamaka ndi chani, mmakhala anthu abwino kwambiri pamene muli kunja kwa boma, ndipo mmaona zinthu zolakwika zambiri pamene muli kunja kwa boma, koma kungolowa mbomamo mmakhala ngati si inuso a Malawi, komanso si muli Malawi, mmakhala ngati muli ziko lanu. Choncho inenso ndabwera mamawa uno kuti ndikupasani nkhani zikulu zimene tili nazo, zochokera kusalima kushuga makamaka alimi, zochokera kudowa kwa alimi afoja, komanso nkhani zimene zikuchitika kumeki pamene anthu ambiri amene anagwira ntchito kumeki kosaa kulandira ndalama, komanso za chinyengo zimene zili kumekiko, komanso tipitanso kumakanjira tikaone zimene zikuchitika kumeneko kumakanjirako kumene anthu ambiri akuzunzika makamaka ndi asilikali ochokera ku Mozambiki. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndiyamikire abale, kuyamikira chipani cha DPP ndi mtsogoleri wache Peter Mutharika kuti mwayamba bwino kwambiri. Tayiona kabineti yanu imene mwasankhaye ndi anthu osiyanasiyana amene mwayikamo mmenemo, maudindo osiyanasiyana. Ayi mukuoneka kuti you know what you are doing, ndipo you are able to listen to Malawians zimene a Malawi akuzifuna, chifukwa nkhani imene inavuta mbuyo umo ndi boma lanu lakalero inali nkhani ya nepotism, koma pano pataona maudindo amene mwasankha. Tithokoze maudindo kuti machita cover the whole country, osayang'anira kuti uyu ndi wakuti. Kumuona Inspector General uja anaba penti ujayo, uja ankanamiziridwa kuti anaba penti, anamangidwa kumazunzidwa uja, ndi uyutu ali Inspector General. Awawa amene ankamuzuza aja lero ni akumugwadira ndi bwana wawo. Ziko ndilowopsa, mafunika kusamala kwambiri pa zochita zathu, komanso zolankhula zathu, chifukwa umakhoza kumamulankhula munthu mwano, mawa lino ndikukukwatirira mayi yako, mawa lino ndikukhala bwana wako. Lero tundu uja luhanga sopano uja ankazuzidwa ndikunamiziridwa zokuba penti kunzuzu, lero ndi bwana. Ena amene ankazitenga ngati ndi chifi wa ame
lero udindo uja watha kumveserako ku barakisiko anthu kumachita kusangalala asilikali kumayimba ng'oma kusangalala kusonyeza kuti bwana ameneyi samakhala bwino ndi asilikali kumamuuza kuti bwana tapaseni asilikali ndalama zawo tapaseni asilikali maalawansi iye uja ndalama zija kumangozitenga kumaziyendera maulendo kumadya kunyumba kwache ndalama zija kumakhala ngati ndi zache lero ndi ujatu wachoka pa mpando che Valentino alowapo otu ndi anzano ochokera kumangochi ndipo anthu akusangalala naye kwambiri. So zikungofunikira kunena kuti tikuthokozeni inuyo a DPP kunena kuti imwe ayamba bwino, and it is my prayer kuti musapange so my mistake amene anapanga Tonse Alliance chifukwa tu inunso ngakhale yanu isimu kuchedwa kuti Tonse Alliance ndi Tonse Alliance tu muli ni mapartners anu pamene mukupanga ziganizozi osayiwalira so kwa yang'anira mapartners anu kuli ngati ajena mwene fumbu a David Mbewe a Ford aja migwirizano imene mmapanga nthawi imene jayo mukumalengeza kuti tikumva kuti alefu apanga apita ku DPP tikumva kuti a Ford apangaso mgwirizano ndi DPP tikumva kuti a mwene fumbu nawonso apangana mgwirizano ndi DPP zimene zijazo mukuyenera muzichite respect even pochita salutation bya misonkhano osamayiwalira kuachulapo amene wowo chifukwa izizi zozimva majuisi izi ndi zimene zinapangisa kuti Tonse Alliance iphwanyike chifukwa ndiye kuti anzawo anafuna nthawi yomwe ija pakana kufika saizi yomaphana chifukwa cha papa chilungamo cha chiti chikuyenera tizinena tosamabisa ya amene anamupha Chilima ndi awawa MCP ndi ati kufuna kumphera munthu 5 years yonso ndi kulandidwa lero ndi awaphasamuka choncho inuyo a DPP mwayamba bwino kwambiri ndipo ndi zinthu zonyadisa aliyense akuchita kukondwa ni maudindo amene mwawasankha anthu ake awophunzira bwino noti kuti mukumuchita apizi munthu mwayamba bwino kwambiri koma mukuyenera mukhale osamala chifukwa tikunena pano ena akumagwada kumampempherera Satana ena kumagwada kumasamba mankhwala kumalowa muzipinda zawo ncholinga kuti inuyo mulephere. You need to be careful mukuyenera muchite respect migwirizano yanu ndi mapartners yanu ofunikaso pa misonkhano kumawatchula chifukwa ngati ku stadium kujako mapartners ena osamachulidwa ena wamachita kusowa pokhala kuti akhala pati mipando osapasidwa zimene zozo mukuyenera musamalire kwambiri mukuyenera musamaleso kwambiri kuachita temu anyamata ena amafuna so kubweretsa tera ku stadium konguja kumafuna kumathamangisa alendo zimene zozo ndi za DPP zakale iyi ikhale DPP ya nyuwani osalola anthu akusokonezereni chipani chanu ena ake basi maziro isi omazitenga ngati iwo ati ndi amphamvu kwambiri kumafuna kumasokoneza kumene kujako kumachita ataki ma individuals kuti achoke ku stadium kuja no zimene zozo zisachitike musazilole. So I want to thank you very much Mr. President kuti mwayamba bwino kwambiri mwasankha maudindo moyenerera anthu ache ukamamva munthu ndikumamva ndikumaona kuti yes Mutharika ili wabwera kuzaseva Mutharika ali serious this time around akufuna achite clean this country ziko lilikhale likuyenda bwino ziko lilikhale likomera Malawi wonse choncho nafuna ndikuyamikireni mama waono komano nkhani zikulu zimene inuyo mukuyenera muziwe pamene mwatenga boma ilili lovunda kuli nkhani zimene Amalawi akuzidikirira nkhani nambala 1 imene mukuyenera muziwe ndiye kuti Amalawi akufuna inuyo msanga mukasiriza kupanga zimene mukupangazo kusankha anthu osiyana nambala 1 nkhani ndi ya Saulos Chilimatu pakuyenera pakhale commission of inquiry special one a new one yokuti pangidwe kafukufuku mwana amene ujayi tiziwe kuti anaenda bwanji popeza paja ankanena kuti black box ilipo mwana amene uja ndi anthu ena anaenda bwanji. There is no way we can allow kunena kuti imfa ya Saulos Chilima ikangoenda ngati choncho
Imenezo zo sizitheka iyayi ndipo inuyo a DPP ngati boma ngati simpangapo machawi ife tipita pansewu tiamemeza Amalawi tipite pansewu tikufuna tiziwe kodi nkhani ya Saulos Chilima inayenda bwanji anthu akufuna aziwe za ndege imeneyo ndi nkhani yoyambirira imene mukamakhala muziziwa kunena kuti Amalawi akuyidikirira. Komanso nkhani ina ndi anthu akukasasire bwana makamaka inu bwana amene mwasankhidwa kukhala wamkulu wa ame mukuyenera muyang'ane nkhani yakukasasire marefugees alimo munomo Amalawi kumakhala ngati marefugees muziko lawo kumazunzika anthu ena ndikukalanda malo ndikumakalima koso asilikali wonso mabwana aku ame ndikumakalima kukasasireko yete anthu amene ali ainyake ya kumaloko kwa zaka kuchokera 1880 chakuti akuzunzika pa chali chichina cha Livingstone ya CCAP. Choncho inu bwana wakuwame mosogozera ndi apita mutalika munayenera kuti muyang'ane nkhani imene yakukasasire anthu aja abwerere kumalo kwawo. Iyi ni nkhani yayikulu kwambiri. Komanso nkhani imene anthu ena akuyiyembekezera kuti muyiyang'ana ndi nkhani yaku Salima Sugar kumene alimi akuzunzika koopsa tikunena pano ena anadula nzimbe yawo ili munda anayotcha kale pachatu factory yasekedwa chifukwa cha katangale alimi kumene koko kujeni ku Salima Sugar bwana amene mukundimva ngati mukundimva adi bwana kapena inuyo amene mmalankhulira president mutenge uthenga ukunena kuti kusalima kuli tension alimi anzimbe akuzunzika nzimbe zawo ena zikuolera mu galimoto magalimoto anapita kale kuti akagulise ku Salima Sugar ko mizimbe yawo ikuuma kumeneko ena ikuola ena ili kumunda alimiwa kuzunzika kumangonena kuti aye pakali pano pamjeni chini unaonongeka yadikirani kae pakana papa pakana boma lafika poseka factory ija koma nzimbe za alimi zida kalibe magalimoto ena zidakali mminda ena ngozisiya bakhumo pawo imene iyi ndi big loss panaeni apa pangike machawi eni onena kuti mwina Mungu agula nzimbe zawo zokhazo ndikumaseka factory chifukwa kuseka factory ndikofunikira kuti muchite audit muone kuti kodi ndalama zimene zabedwa kumene kondi zingati. Utu ndi uthenga umene ukuchokera kwa Amalawi mmene so uthenga wina ukuchokera kwa Amalawi ndi aja anthu amene amakhala kudowa alimi afoja amene amakhala kudowa amene eno akuzunzika malingana nkhani ya zitupa za foja pogwirizananso poona kuti zitupa ziye amazigula 500,000 koma akapita kuti akagulise foja wawo amene so adakali m'manyumba mwawo akukumana ndi vuto la ma ID akupeza kuti maina amene ali pa chitupa cha foja ndi ID ndi maina awiri osiyana pakumapezeka mavuto amene wawa kuti maina amene akumapezeka pa chitupa cha foja ndi zina limene lili pa ID siri kugwirizana zosatira zake alimi aja akumachitidwa forced kuti azilipira 500,000 mmene uzavutira mulimi mmene wavutiramu anthu foja wawo sanagulise pakana lero imene iso inali area ina imene inu a DPP mukuyenera muiganizire kwambiri kunena kuti alimi analima foja wawo koma anthu awawa apitawa anakatenga ndalama koma kampani ogula foja lero foja uja sana mugule alimi akuzunzika kwambiri. Nkhani ina imene ndikufuna ndilankhule mama wawo uno ndi yakukhato iyi kutenga mazi kuchokera kusalima kubwera mu Lilongwe anayeza malo kuchokera kwa anthu kuwalesa kunena kuti apapa ngati ili nyumba tailemba nyumba imene itigumula musapangepo kena kalikose awawa munda wanu munda umene utaulemba chonde musalimeponso kuchokera 2017 kuzafika lero kuchokera kusalima ku Livingstone kuzafika pakana pakanyenyeva kusalima anthu kumene kwanalemberedwa malo wawo anagumulidwa nyumba zawo anamatamata anawuzidwa kuti asalime zipaso zawo asaje zimene zizi zikupita kuboma kuchokera 2017 kuzafika lero
lero chachitika ndi chani? Achoka paka phatenga paja ndikusintha sowano line imene anasiyisa anthu kuchokera 2017 kuzafika lero alo mbali ina sopano kutenga mbali ya kunjanji kusiyana ndi mbali ya ku left kuchokera kusalima kaphatenga kupita kukanyenyeva asinthano line apitano sopano line ina ya ku right ya kunjanji. Ndi anthu akufusa kuti kodi ife ndife zisiru zaka zonse zitakhala kudikirira kuti ifeyo tilandira ndalama, nyumba zathu anatigumulira, mitengo yathu anaduladula, nyumba zathu anamatamata, malo athu anatilesa kuti tizilima. Lero zikutheka bwanji kuti akasinthe line atenge line ina kumene kukundi ofunikanso inu wa DPP boma lanu muyang'ane nkhani imeneyi with a critical eye, chifukwa kumene kondendi kuwaputa anthu akusalima. Izizi ndi uthenga umene ukuchokera kwa Malawi. Uthenga wina umene ukuchokera kwa Malawi mama wa uno ndi odandaula makamaka anthu amene agwira ntchito za meki. Andinu Annabel Ntalimanja uthenga ukupezeni. Inu amafulirwa uthenga ukupezeni kunena kuti anthu anu akuma accounts kwa accounts office ya meki ayamba katangale akuti akapereka ndalama za kwa individual ja akumamuimbira sofoni machisanzo anene kuti kodi ndinu Asantigo wakwanjeza takulipirani ndalama ndeso ndalama zonse zibweraso zina ndi ndalama zikabwera mu account imo ndi tikupasani account ina kapena namba yokuti mutumizireko. Kusonyeza kuti chani? Kusonyeza kuti kumeki kuli nchitidwe wokuba akufuna aku accounts abe ndalama za meki ndalama za boma. Kodi tukulitu chiphandotu olo kunifiku maofficers ena adakaenda bepa kana lero ndikumatolera ndalama yeti nifiyo inayimisidwa anda kumatolera ndalama kwa anthu amene ali ningongole ziko lonse lino madera osiyana. So uthenga umene mukuyenera muutenge serious inu wa DPP kunena kuti kukuchitika nchitidwe wa chinyengo makamaka inu Annabel Ntalimanja komanso amafulirwa muziwe zimene zokuti aku accounts akumaimba phone akamutumizira individual ndalama ndikumuza kuti tikutumizira so ndalama zina koma zimene zozo usazigwiritsa ntchito utumize ku nambala yakuti. Undu katangale umbava umene takhala kunena kuti inuyo a DPP pamene mwalowa mboma no mese andi anthu abandalama akuzisunga andi mukanangopanga lamulo la nyuwani lonena kuti 5,000 yatha 2,000 yatha kuti mu account si agalo amenewa akusunga ndalama m'manyumba mwawo kungo inuyo a Minister of Finance lero likungolengeza kunena kuti tayimisa kaye kunena kuti ndalama muno Malawi tizigwirisa ntchito ma 500 kwacha kapena ma 1,000 ma 5,000 taathesa ndi ma 2,000 taathesa muona ziti zichitike ayamba kulira okha ndalamazo ayamba kuzitulusa okha chifukwa agalo amenewa abandalama zina ndizamba akumangira nyumba zawo maiko akunja kumagula ndalama uje nyumba kumamudabwa kuti iwe ndiwe mwana wa president kugula nyumba ya 10,000 US dollars 10 asa amene ndalama wazitenga kuti 10,000 kandi 10 billion nyumba zodula kwambiri ku South Africa andi pakali panopa pasakhale so mese iyayi no mese chifukwa anthu andale inuyo mpena pake mmaoneka so ngati mmayikirana kumbuyo anthu akuzuzika kwambiri m'Malawi munomo mulibe moza kudya tithokoze inde chimanga chikusika mulibe moza kudya ma basic needs ndi odula monga mmene mwanenera bwana kuje nikuja ku stadium kuja kuti mukufuna muonesese kuti zinthu ziyambe kusika muno m'Malawi zimeja ziyathandiza anthu akumusi so pasakhalepo no mese pasakhalepo kumvera na chisoni inuyo si Yesu tu palibe zomvera na chisoni ndipo Yesu yopajana tibula anthu muchalichi kuangamba anthu muchalichi mambama kwa kudumura osakhala ndi mese ni munthu inalise kwa agalu amene aba muziko munomo so muyang'anire nkhani zimenezi komanso nkhani yayikulu yomaliza ndi yakumakanjira kumene ame aku Mozambiki alanda mizi 17
ndipo amalawi akukhala mozunzika kumeneko. Mkulu wa ame pamene mukuyang'ana za kukasasire mupiteso kumakanjira mukaone kumeneko kuti kunena panopa asilikali aku Mozambiki alowa muno Malawi ndipo alanda mizi 17 kumakanjira. Anthu akumachita kugadiridwa ndi ame akumeneko ndipo akumenyedwa kwambiri amalawi kumeneko kumakanjira. Izizi zikufunikira kuti inu wamkulu wa ame amene sokwanu ndikumangochi mupange machawi muifufuze nkhani imene mumva kuti zimezi ndizoona pa Genesine manena zamanyaka iya ndi manena zenizeni kunena kuti amalawi muzizi wa chilungamo. Choncho kumakanjira kwagwidwa kapena kwalandidwa mizi 17 ndi asilikali aku Mozambiki akutenga malo akuti ndi yawo. Paja inu mmangoperekatu malo amalawi kuopa. Iyi ni nthawi yonena kuti mulande malo amenewo. Even ulo nyanjayi muifufuze nyanja inapita kuti chifukwa zimamveka kuti wina wache ataja ntoliro wache atakhuta anatenga nyanja yathu kupitisa ku Tanzania. Bon Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jenza village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.